I tae mai te tokomaha o te iwi Māori ki konei i tēnei ata nei ki te tautoko ki te hāpai i te hautapu o te motu hei tohu i te mātahi o te tau Māori Matariki mā Puanga. Tēnā, kia mātakitaki tātou i ngā āhuatanga i whakahaerehia i runga i tēnei marae i tēnei ata pō nei. Mai i a Reare Whakatupu-ā-nuku, mai i a Reare Whakatupu-ā-rangi. E kura una, e kura, wākina, wākina, wākina mai rā, hei kura mō te taua. Tara atu i Tūmāngai i Utaki, Tūpārara ki tai. Ka maru kai mai, ka maru kai atu, i ta maru a te tai. Ko tai te toi e whakatau ana, turuturu au i te waka maua kia tina! Tina!